Bugün size COVID-19 vakalarının artmış olduğu bir dönemde uyku apne sendromunun tanınmasının, tedavisinin önemine bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. Bu videoda bu nedenle hangi horlamanın tehlikeli olduğunu, hangi uyku apne sendromunlarının tedavisinin öncelikli olduğunu ve teşhis için neler yapılabileceğini, her hastanın uyku laboratuvarında incelenmesi gerekip gerekmediğine değineceğim. Horlama insanlarda çok sık görülen, yaşın ilerlemesiyle erkeklerde daha belirgin olmak üzere çok sıklaşan bir sorun. Ama her horlama uyku apnesiyle birlikte demek değil. Ayrıca her uyku apnesi de çok riskli değil. Bizim için en önemli olan solunum düzensizlikleriyle birlikte giden horlamalar ve bunları basit bir ses kaydıyla bile anlamak mümkün olabiliyor. Hangi uyku apne sendromları çok tehlikeli? Bizim için en önemli olduğu, ciddi riskler oluşturduğu bilinen uyku apne sendromları ağır uyku apne sendromları. Bunlar da gecede 100, 200, 300, 400 defa solunum durmaları olabiliyor. Ve bunları anlamak, tanımak çok da zor değil. Her hastanın uyku merkezine gelmesi, bir gece uyku merkezinde yatırılması gerekmiyor. Basit bir ses kaydı, beraberinde bazı belirtilerin varlığı bile teşhis için yeterli olabiliyor. Nedir bu belirtiler? Öncelikle horlayan insanlar, eğer erkekse, kiloluysa, hipertansiyonu varsa, diyabeti varsa bunlar riskli hastalar. Peki hangi belirtilere bakmak lazım? Öncelikle gece terliyor mu? Bu terleme baş, boyun, göğüste mi yoğunlaşıyor? Geceliğin tuvalete gidiyor mu? Her tuvalete gitmeyi bir prostat problemi veya diyabete bağlı veya çok su içmeye bağlı diye değerlendirmemek lazım. Geceliğin çok sık idrara çıkıyorsanız, bu belli bir yaşın üstünde 1'i 2'yi geçiyorsa ve idrar çıkarırken idrar miktarınızda bir artış hissediyorsanız bu uyku apne sendromunun ağırlaştığının belirtisi olabilir. Bununla birlikte sabahları yorgun kalkıyorsanız, gündüz yorgun ve uykulu hissediyorsanız o zaman büyük ihtimalle ağır bir uyku apne sendromu ile birliktesiniz demektir. Ağır uyku apne sendromları, damar tıkanıklıkları, kanda pıhtılaşma eğiliminin artması nedeniyle en çok dikkat ettiğimiz, en çok önemsediğimiz uyku apne sendromları. Bunlar COVID ile birlikte olduğunda solunum problemlerinin daha da ciddileşmesine, COVID ile birlikte görülen damar tıkanıklıklarının pıhtılaşma artışının daha da belirginleşmesine sebep oluyor. Peki her hastanın uyku merkezinde incelenmesi gerekiyor mu? Hayır. Bazen basit bir oksijen kaydı ile, bazen bir ses kaydı ile ve demin bahsettiğim belirtiler birlikte ise ağır bir uyku apne sendromundan söz edebiliriz ve bu hastaların mutlaka ayırt edilmesi, bunların öncelikli olarak tedavi edilmesi gerekmektedir.